Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Lapangkan dirimu daripada tadbir. Jangan kau sibukkan dirimu dengan tadbir. Maka bermula sesuatu yang telah mengurus dengannya selain engkau daripada engkau. Janganlah kamu ikut mengurus dengannya untuk diri engkau. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Di sini Imam Ahmad Ibnu Athaillah menyampaikan satu arahan kepada kita agar kita jangan susah payah, agar kita jangan kecewa di belakang hari. Lalu beliau mengatakan, lapangkan dirimu daripada tadbir. Tadbir itu artinya adalah taqdiruka syu'unan takunu alaiha fil mustaqbal. Taqdiruka syu'unan takunu alaiha fil mustaqbal. Merika-rikanya engkau akan perkara-perkara yang adalah engkau atas perkara itu di masa yang akan datang. Nah, itu ngarannya adalah tadbir. Merancang ja kita. Nah, lapangkan dirimu dengan meninggalkan merancang itu. Kenapa kita disuruh jangan merancang-rancang? Karena kita sudah dirancang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah sudah merancang untuk kita, buat apa kita merancang untuk diri kita? Allah sudah memprogramkan kita sedemikian rupa, mulai dahulu sampai akan datang. Kita ka ini, ka itu, ka itu, ka itu. Itu sudah diprogram oleh Allah, sudah ditadbir oleh Allah. Buat apa kita mentadbir lagi? Hanya membikin susah dan membuat kecewa kalau rancangan kita itu kada terjadi atau kada tercapai. Nah, para muhibbin rahimakumullah. إذ ما يدبره العبد لا يكون منه إلا ما وافق تدبير الله تعالى. Karena sesuatu yang dirancang oleh seorang hamba tidak akan terjadi kecuali bila mana sesuai dengan rancangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa haja kita memprogram, kaya apa haja kita maulah rancangan-rancangan kerja kita, kalau itu kada sesuai dengan apa yang sudah dirancang oleh Allah, maka itu kada akan terjadi. Nah, oleh karena itu, ujar Imam Ahmad Ibnu Athaillah, lapangkanlah dirimu dengan meninggalkan merancang itu. Kita biasa merancang. Isuk kena handak ka anu, ka anu, ka anu, ka anu. Nah, itu ngarannya tadbir. Itu ngarannya adalah merancang. Apa nang kita rancang itu bisa sesuai isuknya dengan kenyataan apabila memang sesuai dengan apa yang dirancang oleh Allah. Kalau kada sesuai dengan apa yang sudah dirancangkan oleh Allah, maka rancangan nang di atas kertas nang kita ulah tu gagal semua. Nah, kada terjadi. Para muhibbin rahimakumullah. Imam Ahmad Ibnu Athaillah menjelaskan lagi bahwa merancang itu ada terbagi dua. Ada tadbirul mazmum, merancang yang dicela. Merancang nang dicela. Artinya dicela ini siapa nang mencela? Allah nang mencela kita. Ada rancangan-rancangan yang dicela oleh Allah, ngarannya tadbirul mazmum. Yang kedua, at-tadbirul mahmud, rancangan yang dipuji oleh Allah. Nah, jadi kaya apa kita merancang sesuatu, memprogram sesuatu supaya dipuji oleh Allah. Jangan sampai kita memprogram, merancang sesuatu nang isuk-isuknya akan datang, tetapi itu dicela oleh Allah. Nah, jangan sampai itu. At-tadbirul mazmum kullu tadbirin yub'iduka aw yahjubuka anillahi ta'ala. Merancang yang dicela itu adalah tiap-tiap merancang, tiap-tiap merencanakan yang menjauhkan engkau atau mendinding engkau daripada Allah Ta'ala. Nah, program kita ini nah, bila anggaran membuat kita jauh dengan Allah atau membuat kita lupa dengan Allah, maka rancangan kita itu dicela oleh Allah. Ngarannya tadbirul mazmum. Ada beberapa keterangan contoh yang menerangkan secara rinci tentang merancang yang dicela itu. Pertama, tadbiru syai'in diniyan kana aw dunyawiyan ma'al jazmi wat tasmim. Merancang sesuatu, baik sesuatu itu sifatnya keagamaan atau keduniaan, beserta memastikan. Nah, ini dicela. Kita merancang sesuatu, baik itu yang kita rancang ini keagamaan atau keduniaan, tetapi dengan memastikan. Contohnya, rencana dalam hati nih, dalam hati, atau dipandirakan lawan siapa kada jadi soal. Rencana isuk nih jam 8 handak ke rumah ikam singgah. Nah, kaina sejam-jam di rumah ikam, aku handak ke pasar. Imbah di pasar kina aku bapukul tangah hari kina makan di rumah mintuha. Nah, tuntung makan kina hanyar bulik ke rumah. Nah, ini rancangan. Bila macam itu kita merancang, ini dicela oleh Allah. Dicela. Padahal itu sifatnya rancangan, tapi dicela oleh Allah. Atau keagamaan. Isuk rencana habis sembahyang subuh umpat pengajian. Kena jam 8 mailangi urang garing. Jam 10 kaina ka urang pengantinan. Imbah tangah hari kina handak membaca Quran sajus-jus. Kena imbah asar umpat pengajian sampai kena magrib. Nah, itu rancangan keagamaan, itu dicela jua. Dicela. Kanapa maka dicela? Karena memastikan. Kada bainsya Allah di dalam hatinya. Nah, kada bainsya Allah di dalam hatinya. Tatinggal insya Allahnya. Nah, itu sebabnya. Nah, jadi artinya kita merancang dalam hati itu, baik rancangan kita itu agama atau dunia, ujung-ujungnya musti ada insya Allahnya. Supaya jangan dicela oleh Allah, jangan memastikan. Nah, itu contoh nang dicela. Nah, maka rancak banar kita kaya itu merancang tuh, mana ada insya Allahnya, saurangan dalam hati aja. Nah, Amun isuk kena kasaruan lah, insya Allah tu rancak haja nitu. Tapi bila merancang jarang bilang kadada bainsya Allah nitu. Padahal tu rancangan itu dibenci oleh Allah. Nah, dibenci oleh Allah. Yang kedua, tadbiru syai'in diniyan kana au duniyawiyan ma'al i'timad bihaulih wa quwwatih. Merancang sesuatu baik sifatnya keagamaan atau keduniaan serta berpegang dengan daya dan upayanya. Sama aja nang tadi contohnya. Isuk rencana handak ka sini, ka sini, ka sini, ka sini, ka sini. Insya Allah. Masih dicela lagi. Masih dicela. Isuk kena imbah subuh handak mangaji, handak ka urang sakit, handak maatar jenazah, handak ini, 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 yang baca Quran. Insya Allah masih dicela jua. Kanapa masih dicela? Karena tatinggal bihaulillah wa quwwatih. Nah, dengan daya dan upaya Allah. Mustinya ada jua nitu. Nah, jadi supaya jangan dicela Allah, isuk imbah sambahyang subuh rencana mengikuti pengajian, kena hanyar ke pasar, hanyar ini, hanyar itu, hanyar itu, insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, insya Allah jika dikehendaki oleh Allah dan dengan daya dan upaya dari Allah. Nah, itu hanyar kada dicela. Mengapa, kanapa, karena program kita, apalagi program panjang, nang harian aja, musti ada insya Allah di dalam hati itu dan bihaulillah wa quwwatih, dengan daya dan upaya. Karena kalau kita meninggal daya upaya Allah tuh kita terhijab, terdinding dari Allah, ngarannya lupa lawan Tuhan. Padahal kita kadang-kadang membaca la haula wala quwwata illa billah. Nah, tapi nyatanya kita dalam praktiknya kada la haula. Nah, jadi kada boleh ditinggal la haula wala quwwata illa billah itu dalam praktiknya. Nah, jadi insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Insya Allah jika menghendaki Allah dan dengan daya dan upaya dari Allah. Yang ketiga contohnya, tadbiru syai'in diniyan kana au duniyawiyan ma'a tadyi'il wajibat. Merancang sesuatu baik sifatnya keagamaan atau keduniaan beserta menyia-nyiakan kewajiban. Asik merancang, memprogram, merancang. Urang juhur ya tuh kada tahu lagi di juhur, asik lawan rancangan ini nah. Akhirnya tertinggal kewajiban. Nah, ini jelas sudah dicela oleh Allah. Rapat jar. Rapat tuh artinya apa? Tadbir, merancang. Baik rapat keagamaan, panitia masjid, atau rapat kamaksiatan, panitia handak bakaruki umpamanya, atau rapat apa, apalagi nang maksiat, rapat nang keagamaan. Asik rapat, kada tahu lagi di waktu sembahyang. Nah, ini rapat nang dicela oleh Allah karena menyia-nyiakan kewajiban itu. Yang keempat, tadbiru syai'in minad dunya lid dunya kal istiktsar awil iftikhar. Merancang sesuatu dari dunia untuk dunia. Kaya apa merancang dunia untuk dunia? Seperti memperbanyak harta atau bermegah dengan harta. Nah, inya ni memikirakan, merancang kaya apa cara supaya bulihi duit. Nah, handak memperbanyak harta atau handak baagak dengan harta. Dirancangnya, ni mun kujual kabun sekian juta, kujual itu sekian juta, jual ini sekian juta, kawa aku nukar mutur nang paharatnya di kampungku ni, kada bakutik lagi lawan aku mutur semuaan. Nah, maagaki urang. Ini ngarannya rancangan nang dicela. Mengumpul dunia untuk dunia. Nangapa kah lain pada itu contohnya nang sagan baagak atau memperbanyak. Nah, rancangan itu dicela oleh Allah. Yang kelima, tadbiru syai'in minad dunyal halali lil istimta' biha ma'al ghaflati anillahi ta'ala. Merancang sesuatu daripada dunia yang halal untuk bersenang-senang dengannya serta lupa daripada Allah Ta'ala. Ini merancang-rancang. Kita kena isuk masak ini, makan ini, minumannya ini, nang nyaman-nyaman. Nah, habis nggak situ perkaranya. Lupa dengan Allah. Nah, ini rancangan nang dicela. Karena ini terdinding, terlupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, at-tadbiru fi tahsili ma'siyatin, merancang untuk menghasilkan satu maksiat. Kat ta'ah ma'ar riya, seperti taat beserta riya. Inya merancang satu ibadah nang supaya dipuji urang. Kaya apa caranya aku ni baibadah supaya dipuji urang? Kaya apa caranya aku ni imam supaya dipuji urang? Kaya apa aku ini azan supaya dipuji urang? Kaya apa aku ni menyampaikan ilmu supaya dipuji urang? Dirancang, oh, kaini kina, kaini kina, kaitu kaina. Nah, supaya kina dipuji oleh urang. Nah, ini rancangan maksiat, rancangan yang dicela. Napakah ibadah nang sifatnya untuk dipuji oleh selain Allah, itu ngarannya adalah riya. Nah, diatur, ditata kaya apa supaya penyampaian bagus, supaya lagu ini iramanya bagus, nyaman dipuji urang. Nah, ini tadbirul mazmum ngarannya, rancangan nang dicela nitu.